Суйлав умӗнхи чи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Халӗ кандидатсем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, пичетре, телевидени, радиора хӑйсен материалӗсене кӑлараҫҫӗ. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин, республикӑра Патшалӑх Канашӗн суйлавӗсем пулӗҫ. Партисем агитаци тапхӑрне мӗнле ирттерни пирки малалла тӗплӗнрех. Эпир суйлава хатӗрленетпӗр, тӗл пулатпӑр суйлавҫӑсемпе. Мана Канаш Канашри 37-мӗш округпа патшалӑх Думине кандидата тӑратнӑ. Вӑл енӗпе эпир ӗҫлетпӗр, каларӑм ӗнтӗ, суйлав йӗркеллех пырать. Ман шутпа, малашне те ҫавӑн пекех пулмалла пек. Эпир сунатпӑр суйлавҫӑсене пурне те суйлава килме. Кашни ҫын хӑй мӗнле калас, выбирать тумалла. Камшӑн суйламалла, камшӑн голосовать тумалла. А то хӑратаҫҫӗ тесе, вот, если выбора кайса ҫаксемшӗн голосовать тумасан, вӗсене справка памасть тесе, мӗн памасть тесе. Эп шутлатӑп, кунта по совести пулмалла. Кайран ведь выбор иртсе каять те, тытӑнаҫ вара калама, вот, эпир голосовать турӑмӑр теҫ, а пирӗн ним те ылмашмарӗ теҫ. Ҫавӑнпа кашни ҫын Каждый ҫын хӑй должен выбирать тумалла. Камшӑн, мӗншӗн и мӗнле калас, хӑйӗн будущий, самый главный выбор хыҫҫӑн кайран камшӑн каласа тунӑшӑн ҫавсене ыйтмалла. Вӗсен хӑйсен обещанисене, чтоб выполнять туччӑр. Единая Россия партин тата Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ҫул-йӗрне тытса пыракансем Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле программӑна мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫемье тата ачалӑх институтне ҫирӗплетесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗ пулнине аса илтерчӗ. Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан тин ҫуралнӑ ачасем вилнӗ тӗслӗхсем чи сахалли. Нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ вара юлашки пилӗк ҫулта 33% ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ малашне те социаллӑ тытӑма мала хурассине палӑртрӗ. 25-мӗш ҫулччен Чӑваш Енре 32 шкула ҫӗнетме палӑртнӑ. 19-мӗш ҫул тӗлне вара 200 ҫӗнӗ ФАП пулӗ. Халӗ тӗп тӗллев экономикӑна вӑйлатасси. Кӑҫал инвестици илӗртӳлӗхӗпе республика Раҫҫейре тӑххӑрмӗш вырӑнтан улттӑмӗшне хӑпарнӑ. Патшалӑх Думин вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Вячеслав Никонов юлашки икӗ ҫулта ҫӗршыв ҫӑмӑлах мар условисенче аталаннине каларӗ. Нефть хакӗ чакнине, ют ҫӗршывсем санкцисемпе Раҫҫее вӑйсӑрлатма хӑтланнине ҫынсем туйрӗҫ. Кун пек вӑхӑтра пӗтӗм халӑхӑн пӗр йышра пулмалла, терӗ вӑл.